Spos met Doaf. Doaf sien Grootpa es aul oolt un uk aul goanich mea soo jesunt. Soo kjemt daut, daut Doaf een Dach biem Onkelsdesch sett, wan sien Pa un Grootpa von Stoawen vetalen. Doaf sien Grootpa meent, daut wan hee ieescht jestorwen es, hee well han, see sellen am met sien Jelt toop begrowen. Fa waut fa eene emma Uasoak, daut vesteit Doaf nich. Doaf sien Pa sajcht goanich sea väl doatoo, un poa Joa lota, aus de Grootpa dan ieescht jestorwen es, un hee em Soakj es toom begroft woaren, dan haft Doaf sien Pa sikj daut krakjt utjedocht. Hee nemt, schrift een Schekj ut, lajcht daut doa soo em Soakj nenn, un dan es hee reed toom begrowen. Un hee selfst helt daut poa Jelt. Wan dän Grootpa daut Jelt ieescht woat fälen, dan kaun hee sikj daut Schekj emma noch enwakjslen. Nu es Doaf sien Pa met 10.000 Dolla no de Bank jegonen un well daut entolen. Daut es aulsoo meist Tiet toom toomoaken un de Kjäakjsche es onjedullich. Dan sajcht see haustich bloos: Wan de ieeschte Halft aul stemt, dan stemt de latste Halft uk aul. Wan die dise Jeschicht interessieet haft, dan doo nich vejäten to subscriben un drekj opp disen näakjsten kjlienen Video nopp, om noch eene Jeschicht to horchen.